Ils m'ont murmuré, atterré. Je suis coupé. J'ai dit, podróż do. Umowy slam poetycki to nic innego jak krzyżówka poezji i performersu. Coś jak trzask tych op. Jest on typem poezji, która stawia na kontakt poety z ludźmi. Gościem tegorocznej edycji był poeta oraz slamer Jean-Sébastien Lurcher. Slam poprzedziło otwarcie wystawy. Wiersze w tytule Bez rozwagi. Je me suis coupé. Je savais ce que ça voulait dire. Je savais que je savais pas quoi faire. Je savais que je savais pas quoi faire. T'es bien cave. Mets quelque chose là-dessus, j'arrive. Chris. Hostie de polytoxico, du nom de musicien, d'artiste, du choraliste de tabarnak. Cherche la gaz, passez d'âme. Donnie fucker qui se prend pour une superstar à marre. Dessin et marche. Trip ses hosties de rocker marathon. Janis, Elvis, Cobain, Hendrix, Morrison. Cours dans rue, colle un tapis. Cours dans rue, hostie que t'es beau, hostie que t'es belle. Toute croche, tasse le bling bling, zigzag entre les chars comme une gazelle. Dans un monde de lions avec des cervelles de télévision. Des grosses patoches qui te foirent ton petit cœur, tes ions. Cours dans rue, building, portique, ascenseur, miroir. T'es rendu. Ouvre la porte. Yeah. Tu vis ici pour vendre n'importe quoi. Que ça m'en fuck le cœur. Que ça en fait du rock. Comme un chien blessé, mais prêt à crever. Qu'on picasse sous la véranda avec un bout de bois pour sortir là. D'un coup, des fois que tu me déçois. Quand tu pleures les soldats volontaires de ton pays. Quoi, ma chérie? On leur avait pas dit que les cours de tuerie ça se donne aussi dans d'autres pays. Que c'est œil pour œil, dent pour dent. Vas-y, essuie tes pleurs avec des piles de sang. Non mais tu me déçois. Tellement des fois j'ai comme le goût que tu sois plus là. Quand tu laves le trottoir au boyau d'arrosage ou ton char quelques fois par semaine. Tu connais connu à même minute à chaque fois je déshydrate du courrier l'artiste. Quelque part ailleurs que tu t'en crisses. Guy. Jest samosąd. Lecz zastanawiam się, kto go mi wyznaczył. Biegi w słowie. Marni twórcy czy okruchy rzeczywistości pod płaszczykiem zbawców poezji. Dźwigam słowa w sobie i coraz bardziej brak mi ich z ulic, parków, deptaków. Gdy parsknę śmiechem, w mordę mi dadzą, bo znieważam świętość paru sylab. Idź więc z przewodnikiem bełkotu i znieczulenia. Zapomnij o powietrzu, spacerach i oddechach. Tak blisko jesteś wulkanu. Posłem, by odgrzebać i doli szczenięcia, z martwych wstałeś, z kopalin jeszcze większy. Dałeś tablicę z prawem warkotu i wybujałości. Zawieszając na haku uschłe pęto ćwierćwiecza, zrozumiałem tragiczny wymiar dawnej bestii. Jak król mam koronę, długich kłów i wielki łeb. Ale w odróżnieniu od tyrana nie gardzę padliną. Brak też ogonowego berła, by je zrównoważyć. A ręce, krótkie jak u gada, nie stawią monumentu. Jeśli tylko grosz należy, ty zdadzą. Może być 1005. Jak jest cztery, takich aż ślepa, co nie wie, jaki flaś. Dwa, ha, nienawidzę cię, Roko, dziękuję. Starte ramiona Mojżesza rozdzielającego czarne morze. Absolutna cisza dzwoniła podwójnie w okłuchłych uszach. Aha, dobrze, może zaprowadzić. Nie trzeba. Damy radę, odpowiadam. Stukot obcasów znika w sterylnym zapachu żółtego korytarza. Żółty to na uspokojenie, żeby ludzie nie krzyczeli, gdy czekają na krzesełkach wąskich i czarnych, przemyślnie plastikowych. W przeciwnym razie byłyby zapocone obawami interesantów. Ubieraj się szybciej. Szybciej. Niż chęci zapinania zawsze jest więcej guzików i zamków. Podróż dookoła stacji. Kropla na igle, ale coś jak trzask tych obróg i śmiech trzech dziewcząt o bezgłośnym chodzie.
gdy zeszklony śnieg, a lumpen sportowiec wśród stropianowych motyli i pliki zrzutów pamięci błędu systemu i sen jak jutrzenka. Już nie tylko żołądek i wątroba są głodne. Ramiona są głodne. A każdy początek jest w cudzysłowie banału, jak na przykład absolutyzm komunistyczny. I to A na początku zdania nie do przełknięcia. Czy to ściąga do cinków? Jak truskawkowa guma do życia. Nią teraz bawią się dzieci na przedszkolnym placu zabaw. Może też chcesz, bo usta masz czerwone i patrzysz takim wzrokiem, jakbyś chciał smakować. A mi brak apetytu. Nie mogę patrzeć, jak wszechświat połyka blade cienie. Niby smok w razie powodzi miał pomagać i gdy woda uderza, wszyscy chcą w niego wierzyć. A on mota się w gąszczu elektronicznych kabli, rozkłada ręce, głowę do ścięcia wyznacza, potem... Wiersz pierwszy, pod tytułem Mój tata był w loży masońskiej. American Dream o bardziej psychodelicznych inspiracjach niż po narkotykach, mniej intuicyjnych unikach niż przed słowem pedał, ale za to dosadniej. We dwoje zawsze raźniej, w usta, po całym nigdy za dużo mówią. Wiersz pod tytułem Jeszcze tylko najpiękniejsze miejsce. W naszym pociągu jest tylko jedna stacja wymiany śliny, a twarze niemal permanentnie przylepione do szyb, czarujemy się urokiem osobistym, przemierzając krainy cięte torami we śnie i mimo, że maszynista jest terrorystą, przyjmujemy z uśmiechem prezent niespodzianką. Na nie to przeszłość, poeci wciąż nie są w modzie. Ile jeszcze czasu? Pół minuty. No to już nie zdążę, to zostawię resztę na później. Dzięki wielkie. Nie jestem najlepszym retorem, więc będę robiła po prostu dłuższą pauzę po każdym tekście. Najbrzydsze zwierzęta świata utraciły instynkt przetrwania w niejasnym odcieniu moralności. Ambalaż ich czystej skóry zdarty jak gardło dżdżownicy. Padlina rzeczy zwisłości. Czerstwy chleb fizjologii. Na słowach szkliwa przetarłem. Goląc boki miałem myśli z futra, czarne. Powierzchowne rany liżą psy. Mają w sercach więcej dobra niż oświecony ty. Wiersz o tytule Bez rozwagi. Miała piaskownicę w łóżku i ich buty w przedpokoju. Głośne remonty za ścianą. Słyszałem pogłoski. Lubiła leżeć. Z nim i z tym, a z tamtym. Miała okruchy za koszulą i łóżko tak ciepłe, że za ciasne dla dwojga serc, co żyć nie mogą bez przestrzeni. I jeszcze jeden. W tygrysiej paszczy. Najlepszy personel zginął pod parasolem. Resztę zagarnął czerwony wicher, zostawiając wciąż żywą wątpliwość, czy płonąć z miłości do liter. Dziękuję.